kusasa ndiplane ubona sihamba ngokusasa. Ngicabanga uhamba ngo-6 ngabo ngo-7 angcolisa guys sithanda ukuvuka. That yellow thing is my flask ka-table charm. Can't nibonisa kana. I'm gonna unbox majority of my things and I get ezilalini. So siyama sezilalini and I'm sure you guys haven't met Uliyak. Oh! Ndiqhuba utsho kubobo ngokumnyama ndiready uba ngumzali ndishawutisi umntu atye inyama umthele i-KFC amathamba lapha esitulweni afike atshaya esitulweni thela useplastikini KFC. You phezolo we went to Century City and the car was a mess. Siyiclean umntanam sikhuphe nemethi siqongqothe sifake emgqomeni yonke into efuna ufaka emgqomeni yaclean ingathi suka kukawash. Sahamba so pick up i-dresses. Xa ndingena ngokusekuseni kanjani manje uyicaba uye wavula isonka kugcwele iingquku zesonka and then kugcwele iingquku zesonka apha enantsikeni apha esitulweni nalapha phantsi usithini xa sityayo usithi ready uba ngumzali ready shawutisa ure I just can't. I can never. So I landed there like internet cardboard thinking that it's gonna create more space. No, I'm like is how so okay guys, I'm just like and I'm gonna vlog for you guys when I get there. I know it's been a while, but it hasn't been a while. You know my while usually whiles. It hasn't whiles in. I dropped 3 vlogs last month. Was it last month? So it hasn't been whiling. Yeah, but yeah. So we just paid. They are very card numbers. We just paid at toll gates, and then he says, because every time when we pass it as toll gates, when Kaluga to comment about Elami card doesn't because Capitec does not pay there, whatever the case is. No, not bank I then get again. So uthi kanene mntu uthi kwalikhuphala kanene mntu now says go ahead kanene says guys nam service Investec because shatana abantu baselayini ndakhe ndayifaka on my stories ongola lifike ikhadi ndayifaka ku-story sami saka Instagram. Then I think someone that works there, whatever, commented about if only you knew the policy of Dasekaya. Mary, why is that? Hi guys, please subscribe to the YouTube channel.
njani? Siyaphila. Wezinto bekesondele wozani. Ayo. Ayo. Unokhuluma na. Wezinto wozani wozani. Wezinto bekesondele wozani. Sondela. Iwozani. Iyazoma. Ngincome. Ungathathi ukukharitha ngizosana njani. Mnazisini? Ngicela Ka ungona mntu uklinileyo kaloku bayikli. Oh. hayi feeling. Uncoma Hayi bo sifika ku clean apha nguwe umuntu osahazileyo apha. Hayi ntombi, ukuyo mina nje lapha. Phi? Apha fawulela lo. Kodwa bekuklini ngathi. Hayi. Yonke nyani. Hi. Konini sifikile hayi awusaqhabi. Konini sifikile ibe andika vlog. No, I got that. 8. Uhambe nento zami sihlala emotweni. Zenqibonza ayine lapha. Athi ke bethana mandingayenzi into efana nje. I want to show you guys what I'm wearing. The dress is from Velo Makoti. Yeah, and then the shoes are from Crocs. One thought. Way. Yabona ngidore ngasipha. Ngingelosi. Kazichebe gogo. Intshela. Ngathi na 20 kalo. Uzozikhupha uzisephi? Hey, zinto masihamba apha sele. Hey. Unzeke la nto uzawuthisa sozothwala. Dala noko ngo. Noko. Sazalwa zikhona izinto. Kanbo. Apha kwamafoto omncinci. Tenzani? Oy, liya ngoku. Nansi. Andonekanga izinto zami. Siyahamba ngoku ne? Khatha zitawuli baba zilapha esitulweni. Hayi, siyeke zawumela phambi zamuka nje. Ewane umini. Hayi ipendi yami. Achapa. Didn't happen like that. It took me a minute to notice it. It was holding me back. It's time to move on and bigger things. Can't live in the past. Moving on to future me. I wonder who she will be. I can't help but think that there is some. Ispray sasisapho. Baba. Yakhi lolo nto uthaka phakathi. Siyaqamaya manje. Siyahamba ngoku. Yaphi? Uyaphi umakoti yena? Basisandisa. Uyaphi umyena akho? Uyakhipha bathe athi masabe soyi-2. Oh, uyanibona. Uya kuphi? Uzawusukodwa? Awufuni ntoni? Ndiphathe nesilamba ne. Okay. Nihamba ngemoto? It took me a minute to notice it. It was holding me back. It's time to move on and bigger things. Can't live in the past. Moving on to future me. I wonder who she will be. I can't help but think that there is something more to find, more to life than what I have right here, right
call it stable, now I call it stuck. Letting go, yeah, that's tough, but maybe it's all for the better and it's meant to be. It's gone. Sekolah selamat macam. Sesam. Oh, selamat. Oh, you perfume yum. Which one? This one. Can you forgive? Oh, fucking thing in this. Nang dia jaga. I'm wearing this Alive. Oh. I'm wearing this Alive perfume from Boss. Boss? Oh, what? From Boss. My husband bought it for me. Guys, I don't know anything about perfumes. Asimzine one get guys nomnyama mina uya ezileni nandiya kuzoba kumgidi ngomso. Both these houses semaqwathini nobhuti omncinci uya ezileni. So I think I'm going to be joined by my sister-in-law. I am a bit late. The time is 10 minutes to 8. I was at least supposed to get there at 7:30. Mulweni. Yavuka namhlanje. Hayi siyaphakama nakweli cala. Angifota ngangifota ibo. Uzofota somewhere. Yo, Suka! Doron gate. You bastard. It's time to start me. I don't mind getting. Who got a driver the month? Not wrong, I'm cooking with the across. I am my fishes. Okay. Mizalo. Tata ufuni. Shin. Mama ngesa. Fikile apha mandiye khona. Akho kwabantu. Ngizibona nothatha. Akho kwabantu phaya. Xa anikwazi ngapha yafuneka ngiqande utshintsha. Okay. Okay, get that. Sivuka all 3, 3:30 siyavuka. Sibeka amanzi esitubeni isitudu. Sibeka amanzi eflask. Yo yayazi conventional bangala. Yo. Sibeka amanzi okuhlamba. Abantu bangakanani? Bangakanani abantu vele. Okay. Utsho for them, bangabasenza amanzi. Ngo-5 bayavuka abantu. Abantu abazetha ngo-5 bayahlamba sibagalela amanzi bazocela amanzi siyathatha ngokukhuphela nibangaphi kulanda bahlala sibanga siyabakhuphela isidudu
Ofuna utya ngoku sithi jonga uba ufuna utya kaxesha mndilili yitye tsana othi uwondli uzoboleka iflaski uyazi okulindileyo yoboleka hayi olinde ezoboleka iflaski uyazidlala uyazidlala uwonele urayithi into esicinga uba ingashota yifriji izabonela yonke inyama pakule eyiphi ifriji hayi kaloku kodwa leyonkulu ifriji funeka le ipileyo sesandisaleapha bethiwa iyatshoka bebezoyilungisa abantu bayo uyabona ke ezo zinto zezi zidikayo zayigqibela nini ipilitshaji eyitata kanti kuwubona into ikurhalele akayithi kaloku ubona ndakhe ndayipheka ndicela fanuba wenza ngathi yho ndive ngokutya ngathi ntombi ngoku andiphamanayo aphaphana lomina yena usuke acimba fana ngoku umntu ngumfazi wakhe uba iphelela phaa dati mano dithuthi unqaba dithuthi unqaba inyisa mpama akazasesimleko zonke iyalibali uba uyawuphelela kumfazini wakhe nawe ngoyiki xa umhloniphi uyayazi naye nje loo nto uyakuqhela ngoba xa ndidiniwe ndiqeqa mnaqala uyandayazi umecaleni uyakuqhela mntana qha hayi ndiyampholela hayi understand ngiyayithanda ke abantu besohlukana nje namhlanje kodwa unga-understand abantu bohlukaniswa kunga-understand banga-understand angakho nakothi utshela utshintsho uyafuna ya akho netumato Kid? Ayintsha khawuphinde uthathe nawuthesa neyibona ipapini Ondibizwe ndalibala laa nto ndizoyenza. uzemba Waphethiye la mfana uzopeyinta. uyapeyinta Umntu uzovuka ekuseni. ndicingelwa kusemini Ya. nawe kuthiwa ifuni mosikanti usahluthi hayi into yempukane usixaka zempukane sana Mimi ngathi malwam sondela ndithi gama lam ngubani mandicinga le gama lakho ngubani ndiza nawe Gama lam nguMinathi. nguminathi unaphi iminathi 12 years. una-12 ufunda bani yisala yiza nawe Gama lam nguInathi. Ndizofuna grade 6. ndlela kakuhle yiva kule ndawo 11.
Na-11 zofuna grade 6. Hayi ranti upasile. Seyifumane report. Can't show them. Hayi! Niyavuthini guys? Ndiyabuza uba upasile la uthi ndiyabuza ireport ifumene uthi qha ushow uba upasile. Uthi napha kum. Uthi uqinisekile. Clackets! It's uncle, Senze ividiyo ngawo. Guys, kuthiwa umnyeni wam wayenjena ngantoni za? Njengoba busomgqweleyo njengoba ukhulu ngoku. Kuthiwa this is his twin. Wayenjena ngantoni umntana manje sithi kuye makachebe ezandleni. Uzawucacica. Senibuyile ndinibonanga. Ndiyambuza Mbakha, yalimbakha. ndibuze enkosi uba uzawufuna bani upasile nam Msambe. uthi uzawufuna ugrade 7 ndibuze usoyifumane ireport uthi andikayifumani kodwa uthi ugrade 6 uthi akayifumani kodwa yazazi upasile usho ingakanani ke imali Asuka lento andiyithembi noyithemba. Iphelela. Fika pha. Sento zizidlonga. Hayi, apha wanje uyithembi. Noba unganyuka zakhe ndazi. itheni nini Hayi. Andibale ngothenga into different. itheni ipetrol wam ukhululekile imali yakhe ikuye Oh. angathukwa ndisiye Apology. Abangaya. ndisho futhi ndithi ke i-apology I respect her and the frustration yakhe andiyikhalazeli but what is not going to get is an apology from me and ngoku yiyeke loba ndithuka ngabanye abantu kwaye nundixelela ngabantwana abayi-5 bangena abantwana abayi-5 kwidispute yeloko Mna ndimnika le nto efuna yonke into mna. 1 2 ndimnike khona. sithi mke ngomntazi Yayi njengebo. Yazi bamnikazi. Futhi abantu ngami. mami ngakho ngihamba ndimmenye Embetshale nesifuba nje. Ukumgidi ke nalapha. uvula imbiza ungena ku-YouTube thini yaba ngu-YouTube lo ndenzelayo ndiyingxaki andifuni kodwa uyandizonda Yewethu uthenga sithengisele zezabe ndisiya kwa-Crocs Ukundiphathele lo nyaka zakwaphinda wabuya nini? azifumaneki Ukundiphathele lo nyaka zakwaphinda wabuza ubuya ndikwazi. mna ndingabuyi ungazuyifuna noyicinga loo nto uba ndingangabuyi uboyazi uba ndibuya ngakukho ingxaki ndivelile ebusweni liya uboyazi uba kukho ingxaki soze ndingabuyi ndiyafunda ndingowalapha uzazibuyela Yemvela ndithenge cawe uphela 14 colors. 14 ndilichithayo bazeni 14 14. Oh. sesiwayisomba ifuni kanjija mabukagenda ukuganye ngayo Kanjija mama. usafika Kanjija nje umuntu afika. Ajijwa yini? chopha phansi wenze ikosi Enkosi. uyowavela kabi kanjija kanjawuthi ayifuni kuthiwa awusandiphoxanga ikofu le ngoba ingathi urayithi Ikolo lamanqatha.
Anibonakala ngathi ningayifuna ke qala. Landela. Mina zakufayarisha. One water. Ande ipoza ngicimba. Sam pompa. Ivolume theni sazazi kangaka. Umgidi lento. Ay, waphuma amadabs. Now I'm the coming you up. Idiot! That's your phone. Ha! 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 Wow, break a dong. Awunqanzi kwa ufikile ulibele kuba excited. Hey. Ha! Man bona kanchoma. Baby. Mayithatha ividiyo yona. Awuthemba ukhawubona ngantontoni. Oh. Nansi yesibini. Ibest yado. Ungayingamandla Iza. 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 Jika, wajika maziza. Iza. Phezulu ima. Uphinde uye ngaphambili kancane. Izotshayisama if uyakwazi. Uyabo ulibele ngoku. Hayi. Sungitshayisa nyana yalo. Sorry guys, it's day 2. Oh shit. I am going to, this is day of Umgidi. Now usually we seal it because it was in preparation of Umgidi. But I'm so I'm wearing what I was wearing yesterday. And I'm going with my husband. So yeah, see. Ooh. So again, I'm Bafaneni ngumfana yena ke uthi ebafaneni umntwana ngumntwana ngutata omdala usana yena uthi ebafaneni. I'll see you later on. And itshintsha nge-outfit guys because umgidi wasemaqathini and andizufika outfit ndizayiveza pha emini. It's not even that deep. Let's start there. Angisemuhle. Nangumzi wami guys andizibonisa. Do you guys know that I have a house? Dinomzi wami othi mna. ukufitshana kakhulu andihamba bakwenzeka ntoni. 0.5. Ayanelanga
ayanela uyangena phaya ethangweni ndithi ba Felicia ulenhloni ndiveza le nhloni kabanye abona ukuthi the hourly rate. Don't put that up. You're gonna cut it. Bambati. Bese sabuya ke guys. Sazongqala i-outfits and the outfits are from the Makoti. We're going back to Mgidini. My iPhone, Nanny.
Jongani Bello. Jonga malibali. Yes, boy. Zene obshizayo. Oh, I said it's Dilapha kitchen, guys. I'm just taking a break. So besine fight is more than 4 up. Zaphela zonke. Ushekele i1. Kwamntu ongenayo othi ucela i5 ukhe ndithi andizukwazi. Soze kaloku benza ubuhlamba ikomiti zam. Hayibo. Ndingakwazi usula into lento i-trays zam. Kwamntu oyicelayo ngoyayibona ndithi andizukwazi. Shake nayo yodwa. I'm sorry. Kuthiwa ndenze ikhankasi ndiyaziveza ke nawe. Mamela ngesayi uthi mandingamfaki umama akhe kodwa yena mandimfaki. Aho unfair. That is so unfair. Lapho ke mama xa ndisiya pha endlini enkulu bayakhalaza mvelo ikhamera. Namani ungamfaki umama faka mna. It's a jealousy for me. Yathela andingehleki. Yo unolinda. Akathwali. Utole bisegosiphaya. Wala akatsho umama akathwali qi.
Yeah. Oh. What did you? minutes apha seziphumzile sana mna ndilele ndincame ndathatha umntana lo mncinci kuba ndizulise because I am tired. Umama zana usandongena uthi hayini abantwana. Yho, iwasike uba bendihla ngempundu xa ndisanoxhoma iinyawo sana wangela tyhulu kuthi Undivile kandigqibesela mkhulu ndathi kodwa thina ngoku asikwazi kwababethu abani nabakazi bam bandishata kuthe mama kuthe sisawunamamenenene ithi naluwa awuyatshalana ncedi oyatsha ngoku kanti ndive ngontleba kuhlebayo and injalo mntana sekhaya hayi ndikalimnanaze ke guys ndibona izitulo eziyazibalisa ukuba nosomtshazi seyilixesha lokhaphela iinkomo nabakasazileqi noba uyazidlalela ndithatha ividiyo koku uyekile ubaleka Yemntakwethu kutheni undikhwaza? Aya ndikukhwaze, ndiyakuvula ingqondo. Ingoma ishoyo supapa wena man. Hey, aya bo uScott Maphuma Bade bamphuma lowo. Odini afuna ushota. Supapa wena man. Hey, awunamali wena man. Hey, uyaspika wena. Hey, etile ngumntu 5,000 ambolekeni 2,000 bolekeni yathi bolekeni 1,000 but bolekeni 5,000 Hey, very malak cost. So unqonde